Сывлӑх сунатӑп, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кӑҫал Шупашкарта ҫеҫ 5 ача сачӗ хута каймалла. Пӗр подряд организаци ӗҫе палӑртнинчен те маларах вӗҫлеме шантарать. Тепри вара ҫине-ҫинех ӗҫ графикне пӑхса тухма хистет. Улатӑр хулин администрацийӗн пуҫлӑхӗ Михаил Марискин тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Ҫуркуннепе кӗркунне ураран атӑ хывман, яла транспортпа кӗреймен. Канаш районӗнчи Малти Ӑнтавӑшра тинех асфальт ҫул сарнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Ҫӗмӗрлере пулчӗ. Вӑл унти ятарлӑ автомобильсен завочӗн производствипе паллашрӗ. Украинӑран куҫса килнисемпе, хулара пурӑнакансемпе тӗл пулчӗ. Ҫулҫӳрев пирки тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Раҫҫейӗн шалти ӗҫсен, хӳтӗлев, чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствисене техникӑпа тивӗҫтерекен завод ҫулталӑкра 4 миллиард тенкӗлӗх тупӑш тунӑ. Кӑҫал саккассен калӑпӑшӗ 30% ӳснӗ. Ура ҫинче ку предприяти ҫирӗп тӑрать, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Пластик чӳречесем кӑларакан республика предприятине те ҫитсе курчӗҫ. Ку пӗрлешӳ икӗ ҫул каялла пӗчӗк бизнеса пулӑшмалли программӑпа 300 000 тенкӗлӗх грант илсе аталанма пуҫланӑ. Вӗсене кӗленче пакетсем илме тӑкакланӑ. Патшалӑхран уйӑрнӑ укҫапа тухӑҫлӑ усӑ курнине палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Ҫӗмӗрлери тӗп ярмӑркка ҫулсерен ҫӗнелсе туянакансене те, сутуҫӑсене те илӗртет. Халӗ унта 75 суту-илӳ вырӑнӗ тунӑ. Вӗсенчен вӑтӑрӑшӗнче ял хуҫалӑх таварне сутаҫҫӗ. Ҫапах та юр-вар хакӗ чакни пурне те пӑшӑрхантарать. Хальлӗхе йӳн хакпа пухакансене тавара пама тӑхтамалла, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ. Ҫӗмӗрлери медицина центрӗнче тухтӑрсем ҫынсене еплерех йышӑннине те тӗрӗслерӗҫ. Ҫамрӑк амӑшӗсем кунта медицина пулӑшӑвӗпе вӑхӑтлӑ тивӗҫтереҫҫӗ терӗҫ. Регистратура умӗнче черет пулманни те ҫакнах ҫирӗплетрӗ. Нумайӑшӗ электронлӑ майпа маларах ҫырӑнать. Анчах та медицина учрежденийӗнче тухтӑрсем ҫитмеҫҫӗ. Вӗсене илӗртме тӗрлӗ программӑсемпе усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Ял ҫыннисем вӗсем ларма юратмасть, чупа ҫӳреҫ. Эп шутлатӑп, что сывалать питӗ хытӑ. Сываҫҫӗ пулӑшу пулӑшу Мӗнпе пулӑшмалла сире? Сакӑрвунран иртни? Ой-ой, господи. Нумай ҫул пурӑнмалла пулнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Интернационал тата Октябрьски урамӗсенче пурӑнакансемпе тӗл пулчӗ. Унта тирпейсӗрлӗх хуҫаланать. Вӗри шыв пулманни, ҫулсем ванни, нумай хваттерлӗ ҫуртсен юсавсӑрлӑхӗ пурин ҫинче те Михаил Игнатьева каласа пама тата кӑтартма тӑрӑшрӗҫ кунта пурӑнакансем. Паянхи лару-тӑру начарланса пулмасть, лайӑх еннелле улшӑнса пырать. Ҫынсен кӑмӑлӗсем лайӑхланса пыраҫҫӗ. Вӑл питӗ лайӑх пулӑм тесе каласшӑн эпир. Пирӗн паянхи куна влаҫ органсенче ӗҫлекенсен нумай ӗҫ тумалла. Ыйтусене питӗ тӗрӗс параҫҫӗ ҫынсем. Нумай хваттерсенче пурӑнакан ҫынсем, нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пурӑнакансем параҫҫӗ тӗрлӗ тӗслӗ ыйту хӑйсен пурнӑҫ майӗсемпе ҫыхӑннӑ ыйтусене вӗри-шу пирки, асфальт хурасси пирки, тротуар тӑвасси пирки, скамейка лартасси пирки, мусор тултарасси пирки. Чӑнах та влаҫсен пирӗн тумалла. Ҫав вӑхӑтрах эпӗ тепӗр хут каласшӑн, ҫак ӗҫсене паянхи куна йӗркеллӗ администраци пуҫлӑхӗ хӑйӗн командипе йӗркелесе пырать. Анастасия Никифорова Ҫӗмӗрлери ветерансен ҫуртӗнче нумаях пулмасть хӑтлӑх тупнӑ. Кунта Украинӑран куҫса килнӗ вӑл. Ӑна валли хӑтлӑ пӳлӗм уйӑрнӑ. Кинеми хӑй те 72 ҫул каялла Ҫӗмӗрлере ҫуралнӑскер пурнӑҫне Украинӑра пурӑнса ирттернӗ. Унтан республика Пуҫлӑхӗ спортсменсене хатӗрлекен Труд шкула кӗрсе курчӗ. Унта 207 ача ӑсталӑхне туптать. Хулари культурӑпа кану паркӗ Шупашкартан килнӗ хӑнасене тирпейлӗхпе килӗшрӗ. Ҫӳп-ҫап выртни курӑнмарӗ. Регина Кубайкина, Дарина Игнатьева, Андрей Шоклев, Республика. Пӗрисем вӑхӑтра туса пӗтерме шантараҫҫӗ, теприсем тата кӑштах кӗтме ыйтаҫҫӗ. Иван Моторин премьер-министр паян Шупашкарта ҫӗкленекен ача сачӗсенче пулса курчӗ. Ӗҫсене вӑраха яма сӑлтав пулмалла маррине тепӗр хут аса илтерчӗ. Чӑваш Енре кӑҫал 14 ача сачӗ тума палӑртнӑ. Шупашкарта ҫеҫ тӑватӑ ҫӗнӗ кермен уҫӑлӗ. Строительство хӗлле пуҫланнӑ. Анчах пур ҫӗрте те ӗҫсем кал-кал пыраҫҫӗ теме ҫук. Эгер бульварӗнчи ача сачӗн ҫӗртме уйӑхӗнчех уҫӑлмалла пулнӑ. Строительство лапамӗ умӗнчи пӗлтерӳ хӑми те ҫакна ҫирӗплетет. Анчах кунта ӗҫсем вӗҫӗ-хӗрри те курӑнмасть-ха. Ку подряд организаци хӑй сӑмахне тытманнипе палӑрма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Хальхинче акӑ кӗркунне туса пӗтерме шантараҫҫӗ. Хула. администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков ӗненмест. Ҫак компание Ҫамрӑклӑх бульварӗнчи ача садне ҫӗнетет. Ӑна хула кунӗ тӗлне уҫма палӑртнӑ. Анчах ӗҫсене вӗҫлеме май килменни халех паллӑ. Строительсем палӑртнӑ тӑрӑх реконструкци тума ҫӗнӗ ҫурт ҫӗклессинчен те йывӑртарах. Юсав вӑхӑтӗнче ҫӗнӗ ҫитменлӗхсем тупӑнаҫҫӗ. Вӗсене те проекта кӗртме тивет. Апла пулин те ку ӗҫе тӑсса ямаллине пӗлтермест. Унсӑрӑн черетсене чакарма май килмӗ. Кӑҫал тӗллев лартнӑ эпир 5 ача сачӗ хута яма Шупашкарта. Унсӑр пуҫне 4 ача сачӗ малалла килес ҫул валли тума пурнӑҫа кӗртме тӗллев лартатпӑр. Паянхи кун пӗр пӑхса илес пулсассӑн ҫак ача сачӗсен йышне ӳстерсе пынӑ май ачасене вырӑнсемпе 3 ҫултан аслӑ ачасене вырӑнсемпе тивӗҫтерме тӗллеве пурнӑҫа кӗртес тесессӗн пирӗн паян 1 сентябрьре илмелле 2 ҫултан аслисене. Богдан Хмельницкий урамӗнчи ҫак ача садне палӑртнӑ вӑхӑтран та маларах туса пӗтересшӗн. Чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне ӗҫсем вӗҫленмелле теҫҫӗ. Вӑл 200 вырӑнлӑ пулӗ. Пурӗ вара Шупашкарта 2000 ытла хушма вырӑн йӗркелемелле. Республика ертӳҫисем подрядчиксене пӗрмай тӗрӗслесе тӑрӗҫ. Канаш районӗнчи Малти Ӑнтавӑш ялӗ 1610-мӗш ҫулта никӗсленнӗ. Кунта нихӑҫан та асфальтлӑ ҫул пулман. Ялта пурӑнакансем йӗпе-сапара ураран атӑ хывман, транспорт вара яла пачах та кӗреймен. Тинех Малти Ӑнтавӑша ырӑлӑх ҫитрӗ. Халӗ асфальт сарнӑ ҫулпа шкул автобусӗ те ҫӳреме пуҫлӗ. Канаш районӗнчи Малти Ӑнтавӑш ялӗнче пурӑнакансем ҫатма пек яка ҫул сарса парасса ӗмӗтленме те пултарайман. Ҫак ыйтупа вӗсем ӑҫта кӑна ҫитмен ӗнтӗ. Пулӑшу ыйтса влаҫ органӗсем патне ҫырупа та тухнӑ. Кашнинчех пӗр хурав. Асфальтлӑ ҫул сарма пысӑк укҫа кирлӗ. Ялта пурӑнакансем ача кӳмипе, велосипедпа, транспортпа вара типӗ ҫанталӑкра ҫеҫ ҫӳреме пултарнӑ. Хӗлле, ҫуркунне Пирӗн яла пӗр машина та кӗреймен, магазина тавар та турттарайман. Продавецсем хӑйсем ҫинче ҫунапа тавар турттарнӑ. Ҫав даже тепре чухне ҫурран кайма та май пулман. Ҫавӑнпа эпир тӑрӑшса пил ҫул хушшинче ҫак вопроса решать турӑмӑр, пире асфальтлӑ ҫул строить туса пачӗҫ. Идеальный, замечательный ҫул. Ҫул-йӗр ыйтӑвӗ яланах ҫивӗч тӑрать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев эрнесерен ирттерекен канашлура та, районсене тухса ҫӳренӗ май та ҫулсене юсас тата аталантарас ыйтӑва яланах ҫирӗп пӑхса тӑрать. Малти Ӑнтавӑш ялӗнче пӗлтӗр авӑн уйӑхӗнче ӗҫсем пуҫланӑ. Строительсем мӗнпур ӗҫе ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ тӗлне вӗҫлеме шантараҫҫӗ. Паянхи куна 97 процента яхӑн ӗҫсем туса пӗтернӗ. Ӗҫсем юлнӑ шыв юххисем тумаллисем эпир паянхи куна куратпӑр. Вӗсене 10 август валли эпир пӗтересшӗн. 1 сентябрь валли кунта шкул маршручӗ ярса ҫула ятарласа уҫасшӑн. Ҫул-йӗре проектпа мӗн предусмотреть тунӑ, ҫавсемпе веҫех туса ятарласа туса пыратпӑр. Тата мӗн калас килет, ку ҫул йӗр тунӑ ҫӗрте тротуарсем пур халӑха ҫӳремешкӗн. Мӗншӗн тесен машинсем ҫӳренӗ ҫул тӑрӑх халӑх ан утчӑр тесе тротуар ятарласа тунӑ 800 метр. Малти Ӑнтавӑшри асфальтлӑ ҫул 20 миллион тенке кайса ларнӑ. Тупрана Чӑваш Республикин ҫул-йӗр фончӗ уйӑрнӑ. 10 процентне вырӑнти муниципалитет пӑхса хӑварнӑ. Республикӑра шӑтӑк-путӑк ҫулсене юсасси те хӗрӳ пырать. Пурӗ 95 000 тӑваткал метр ҫула сапланӑ. Паянах Чӑваш Республикинчи ҫулсене пӑхса тӑракан управленин пуҫлӑхӗн ячӗ паллӑ пулчӗ. Ҫак организацие малашне Игорь Прусаков ертсе пырӗ. Игорь Николаевич паянхи кунччен Агролизинг пӗрлешӗве ертсе пынӑ. Унсӑр пуҫне чылай ҫул апат-ҫимӗҫ фрончӗн пуҫлӑхӗнче тӑрӑшнӑ. Вӑл 47 ҫулта. Организаци менеджменчӗ специальноҫпе аслӑ пӗлӳ илнӗ. Йӗрке хуралҫисем Улатӑр хулин администрацийӗн пуҫлӑхне Михаил Марицкина тытса чарнӑ. Ун тӗлӗшпе должноҫри вырӑнпа усӑ курнӑшӑн уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Кун пирки тӗплӗнрех Следстви комитечӗн Чӑваш Енри управленин ӗҫченӗсем телефонпа пӗлтереҫҫӗ. Следстви тӑрӑх 2011 ҫулхи кӗркунне Михаил Марискин Улатӑр хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ пулнӑ май аукцион ирттермесӗр тата хака ҫирӗплетмесӗр хӑйӗн виҫӗ паллаканне 3000 тӑваткал метр йышӑнакан ҫӗр лаптӑкне арендӑна панӑ. Аренда хакӗ 14 тенкӗрен пуҫласа 30 тенкӗ таран пулнӑ. Ку пасар хакӗнчен темиҫе пин хут йӳнӗрех. Ҫапла майпа ҫӗр хуҫисен лаптӑкӗсене туянма та ирӗк пулнӑ. Ҫак мелпе иккӗшӗ усӑ курнӑ. Хула пуҫлӑхӗн йышӑнӑвӗпе килӗшӳллӗн 2013 ҫулта. тапхӑрта ҫӗр лаптӑкӗсене 100 хут йӳнӗрех хакпа туяннӑ вӗсем. Унсӑр пуҫне 2011-мӗш, 2012-мӗш ҫулсенче айӑплӑ тесе шутлакан ҫын коммерци организацине муниципалитет харпӑрлӑхӗнчи ҫӗр снарядне арендӑна пама панӑ пулнӑ. Ҫак организаци пуҫлӑхне виҫҫӗмӗш фирмӑна саккунсӑр майпа снаряда арендӑна пама хистенӗ. Ун хакне 500 пин тенкӗ тесе палӑртнӑ. Ку пасар хакӗнчен йӳнӗрех тата укҫа-тенкӗ муниципалитет хыснине кӗмен. Следстви палӑртнӑ тӑрӑх, пӗтӗмӗшле тӑкак 3 миллион ҫурӑпа танлашать. Хальхи вӑхӑтра айӑплӑ тесе шутлакан ҫынна тытса чарнӑ, следстви пырать. Михаил Марискин хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн тивӗҫне 2005 ҫултанпа пурнӑҫлать. Унччен хула тата район администрацийӗнче тӗрлӗ должноҫра вӑй хунӑ. Хамӑр тӑрӑхра кӑларнӑ тавара сентресем ҫинче тупма йывӑртарах. Чӑваш таварӗсене пӗчӗк лавккасенче е пысӑк суту-илӳ ҫурчӗсенче тӗл пулсан та вӗсем хаклӑ. Ку тата ытти ҫивӗч ыйтусене Чӑваш Республикин экономика министрӗ Владимир Аврелькин ирттернӗ брифингра пӑхса тухрӗҫ. Чӑваш Енри электротехника кластерӗн сертификаципе аттестаци центрне уҫма палӑртнӑ. Ӑна пуҫарма 250 миллион тенкӗ кирлӗ. Вӗсене ЭКР тата электроаппарат завочӗн лапамӗсенче вырнаҫтарӗҫ. Ҫакӑ чӑваш таварне сарма, вӑл пахалӑхлӑ пулнине ҫирӗплетме май парӗ. Контрафактлӑ спирт шӗвекӗсене Чӑваш Ене сахалрах илсе килме пуҫланӑ. Ку патшалӑх шайӗнче ҫак ҫивӗч ыйтӑва тимлӗх уйӑрнипе ҫыхӑннӑ. Пӗрмай тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Никамӑн та сутма юрӑхсӑр продукцине пула лицензисӗр тӑрса юлас килмест. Лавкка сентрисем ҫинче чӑваш эрехӗ сахалли пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Акатуй брендлӑ шӗвеке хӑшӗ-пӗри пирӗн тӑрӑхри таварсен йышне кӗртме хӑтланнӑ. Ӑна халиччен Самарта кӑларнӑ. Халӗ вара Чӑваш Ен ҫак бренда туяннӑ. Халӗ унӑн сӑн-сӑпатне ҫӗнетеҫҫӗ. Паллах, ҫавнашкал ҫӗнӗлӗхсене тишкерсе тӑма патшалӑхӑн пур енлӗн сыхӑ пулмалла. Ҫав тӗллевпех республика Пуҫлӑхӗ, Экономика министерстви, Шупашкар администрацийӗ, Ял хуҫалӑх министерстви чӑваш таварӗсене туянӑр пуҫарӑва хутшӑнса лавккасене, суту-илӳ центрӗсене тӗрӗслеҫҫӗ. Паян хулари Мускав проспектӗнчи лавккасене тишкерчӗҫ. Ҫӑкӑр лавккинче ҫеҫ чӑваш продукцийӗ нумай пулни курӑнать. Ятарлӑ паллӑсене те куҫ умне кӑларса ҫакнӑ. Туянакансем те тип-тирпейлӗ выртакан тутлӑ хамӑр тӑрӑхри ҫӑкӑра туянма тӑрӑшаҫҫӗ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Андрей Спиридонов, Республика. Виҫҫӗмӗш кун Чӑваш Енре Мускав писателӗсем тӗлпулусем ирттереҫҫӗ. Вӗсем тӗрлӗ района тухса ҫӳреҫҫӗ, ҫамрӑк ҫыравҫӑсемпе хутшӑнаҫҫӗ, хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштараҫҫӗ. Спасибо большое. Паян пултарулӑх ҫыннисем фестивале хутшӑнакан ҫыравҫӑсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев йышӑнчӗ. Вӗсем тӗрлӗ регионта тата ҫӗршывра пурӑнаҫҫӗ, апла пулин те культура ҫыхӑнӑвӗсем татӑлмаҫҫӗ. Пирӗн тӑрӑха та ҫыравҫӑсем ҫак тӗллевпех килнӗ. Ҫамрӑк ӗҫтешӗсене хавхалантараҫҫӗ, вулакансене хӑйсен хайлавӗсемпе паллаштараҫҫӗ. Икӗ кун хушшинче вӗсем республикӑри тӗрлӗ районта пулса курнӑ. Ҫак ҫанталӑкра кӑмӑллӑ пулчӗ ҫитсе курмашкӑн. Кану ытлах пулмарӗ, может, паян хула кӑтартатпӑр. Отнех халӑхпа хутшӑнса писательсем патнелле, калап, профессиональный писательсене сахалтарах куртӑмӑр. А вот вырӑнра ҫырнакансем, хаҫатра хӑшисем сӑвӑ ҫыраҫҫӗ, вӗсем курса тухса калаҫҫӗ. Паянах поэтсемпе ҫыравҫӑсем Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗнче те пулчӗҫ. Пирӗн ӗҫтешсем радио тата телекӑларӑмсене ҫӗнӗ мелпе кӗске вӑхӑтра ӳкерсе ҫырса эфира кӑларма май пуррине каласа пачӗҫ. Ҫак вӑхӑтрах Чӑваш Ен наци радиовӗпе тӳрӗ эфирта неформат кӑларӑмра хӑнасем наци литературин вырӑнӗ, унӑн аталанӑвӗ пирки калаҫрӗҫ. Ҫурла уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче вунӑ сехет те 30 минутра ӑна тепӗр хутчен итлеме май пур. Никита Митрохинпа Александр Гриценко Чӑваш Ене мӗнле кӑмӑл-туйӑмпа килнине тата кунта мӗнле шухӑшсем ҫуралнине по существу кӑларӑмра каласа парӗҫ. Вӑл Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче эрнекун ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче 19 сехет те 45 минутра пулӗ. Ҫурла уйӑхӗн виҫҫӗмӗш вырсарни кунӗнче Шупашкар хули хӑйӗн ҫуралнӑ кунне уявлать. Кӑҫал 545 ҫул тултарать вӑл. Уявӑн тӗп программипе йӗркелӳ комитечӗн ларӑвӗнче паллаштарчӗҫ. Ҫурла уйӑхӗнче хула кунне халалласа 300 ытла спорт тата культура мероприятийӗ иртӗ. Вӗсем хулан тӗп лапамӗнче ҫеҫ мар, районти парксенче те, ҫурт картишӗсенче те пулӗҫ. Хула кунӗнче вара авиашоу иртӗ. Самолетсем тӳпере тӗрлӗ эрешсем тӑвӗҫ. Хула урамӗсем те уяв тӗлне самай илемленӗҫ. Пурӗ 140 лаптӑка чечексемпе капӑрлатнӑ. Ҫу каҫипе хулара пӗр миллион ытла чечек лартма ӗлкӗрнӗ. Мероприятисен шучӗ нумай. Ҫавӑнпа та хула уявне темиҫе куна тӑсма палӑртнӑ. Ҫурла уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче. уйӑхӗнче йӑлана кӗнӗ Айс чуппи ҫемье фестивалӗ пулать. Ҫӗрле вара пурте велочупӑва тухма пултараҫҫӗ. Тепӗр кун ҫӑлтӑрпа зарядка иртӗ. Ӑна Шаолинь монахӗсем ертсе пырӗҫ. Пултарулӑх бульварӗ кӑҫал та художниксемпе артистсене, писательсемпе композиторсене пухӗ. Каҫхи концерта вара Лариса Долин юррисемпе киленме май пулӗ. Ун хыҫҫӑнах фейерверк тӳпере 1200 пайӑрка ялкӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Ольга Пырочкина, Андрей Спиридонов. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлар.